Misie Lolmer, fek prezant ou bidze, 811 milion, ki bann fe markan? E nou get enn tipe an retrospektiv bidze 2013, e ou kone ki kan nou ti vinn la, nou ti deza ena enn bidze ki ti deza prezante avek enn defisit 63 milion de roupi. Donk, de se 63 milion de roupi, le gouvernman santral finn desid pou donn nou 35 milion roupi, e ladiferans finn dir nou pran depi nou sirplis bidzeter de 2012. Avek sa lexersis la, nou finn kapav retablir lefe de nou bidze 2013. Me avek le rapor PRB, avek le rapor de misie Manraj, donk le konsey finn retrouv li avek enn som adisionel a et debourse ozalantour de 70 milion de roupi pou PRB. De se 70 milion, nou finn gagn selman enn som de 27 milion avek le gouvernman santral pou le PRB. Donk, apre lepizod 63 milion, donk zordi nou pe retrouv nou avek enn defisit bidzeter de 41 milion de roupi, kot nou pou terminn lane, e pou lapremier fwa, selon bann ansien konseye, selon bann informasion, pou lapremier fwa ki nou pou ena enn defisit bidzeter, parski lasom di PRB, li pez lour dan nou bidze de 2013. E sa mem defisit, e le defisit de 2013, 63 milion, inklian avek, touzour avek le PRB e bann increment ki pou ena an 2014, e osi avek la nouvel rezion ki finn anexe a Port-Louis, e li bon ki ou kone Pailles, Sorèze e Montebello. Nou finn fer enn demann o nivo di gouvernman santral pou bann bidze kouran de 27 milion. A se zour, nou pa finn gagn nanye. E o nivo de self-assessment pou sa bann rezion la, nou finn resevwar selman 7.2 milion de roupi. Donk, nou retrouv nou ankor avek bann difikilte. Donk, pou lane 2014, le konsey pe retrouv li avek enn mank a gagne de 100, enn defisit plito de preske 155 milion de roupi. Me nou, o nivo di konsey, nou finn travay osi, nou finn idantifie bann sours de reveni. Donk, nou finn ekrir le minister pou demann pou kapav met enn levi lor sak kontener ki anbarke e debarke dan Port-Louis, ki sa kapav raport nou dan lezanviron de 35 milion de roupi. Donk, nou finn demann osi o minister pou revwar enn tipe nou klasifikasion. Li ase enn fe inabitiel ki nou pe bizin pey VAT, la TVA, lor ramasaz lordir ki nou donn bann kontrakter. E sa osi, li pez lour ankor dan nou bidze. Parey pou lekleraz de bann rout, la osi ki nou pey TVA, e be de lot kote osi, nou, le tarif ki nou pey o CEB, se enn tarif vreman bien, bien for, enn tarif preske komersial. Ki de lot kote, ki le tarif indistriel, li boukou mwin de ki tarif ki nou, nou pe peye pou lekleraz piblik. Donk, nou pe demann gouvernman pou revwar enn tipe sa bann klasifikasion pou lelektrisite ki bann local authorities peye, pou nou kapav omwin redwir defisit. De lot kote, bann grant, a se zour, gouvernman pa ankor fer nou kone ki grant ki nou pou gagne, e sirtou avek lefe PRB, 40 e 80 milion adisionel, donk li pez lour, lour, lour dan nou bidze de 2014. Donk, o nivo di konsey, nou, nou finn idantifie ki kote nou kapav gagn bann sours de reveni. Nou pe pans osi, par exanp, nou ena bann terin de ze ou bann sant ki trouv dan bann plas ase stratezik. Nou pou etidie laposibilite, selon le dispozision de lalwa, nou pou gete kouma nou kapav gagn bann, dizon, nou kapav lwe bann lespas piblisiter pou nou kapav gagn bann reveni. Donk, osi pou nou, le nouvo konsey, nou pe travay darasipie pou nou kapav idantifie bann nouvel sours de reveni ki nou panse ki, si le gouvernman santral donn nou fasilite, nou pou reysi omwin ariv a zwenn le de bout. La, efektivman, ki ou pou met enn levi lor bann kontener, setadir, se bann kontener ki rant dan Moris, oubien bann kontener ki rant inland, kouma dir, pe sorti Port-Louis, pe al dan Exakteman, bann kontener ki pe rant dan Port-Louis, ki pe sort dan Port-Louis, donk tou bann kontener ki pe, kouma dir, ki pe servi, ki pe debark dan le por de Port-Louis pou Moris. Kouma pou kolekte larzan? Eski se le por ki pou gard sa? Donk, exakteman. Donk, li pou bizin et kolekte at source e pou kapav. Kifer nou pe panse ki nou pou bizin enn levi? Kone, dizon, o nivo lekleraz de bann rout, zordi ki le por ki pe travay 24 sur 24, zot itiliz bann lari oubien bann lari ki et sou street lighting ki lameri de Port Louis pe peye. Donk nou pe panse pou met enn levi sinbolik, enn som 100 roupi par kontener, ki pa pou reprezant lour dan le panie kan nou pou fer le costing pou bann valer bann marsandiz. Donk 100 roupi sinbolik, enn sif sinbolik, me ki pou kapav omwin aterm permet nou rekolte enn tipe plis fon pou lavil de Port Louis. Apre, ou koz osi pou bann reveni lespas piblisiter. Kouma sa pou, eski nou pou trouv bann gro pano pou fleri dan lavil de Port Louis? Non, non, donk, setadir nou pou etidie bann posibilite. Nou ena bann lagar, bann lagar, bann plas stratezik ki bien frekante, me poukwa pa rantabiliz bann lespas ki nou kapav trouve lor bann lagar pou bann, dizon, bann pano piblisiter, poukwa pa? Donk, nou pe idantifie, nou pe anvi idantifie bann nouvel sours de reveni pou nou kapav ed le konsey a mie deliver the good ki enn konsey sipoze deliver. E pou bann sitadin, pou bann Porlwizien ki ou pe fer, ena bann proze, bann sal omnispor, mo kone netwayaz la pou kontigne, se inpe, kouma dir, bann zafer ki inpe kouran, me eski ena bann proze pou zot? Donk, e parey dan nou bidze, nou finn anons enn parti de bann proze kapital ki nou pe pans pou fer, me tousala, li subject ki nou gagn bann fon neseser. Donk, non selman bann lasfaltaz de bann nouvel, bann larout, e ki deza andomaze, bann konstriksion de bann dren, me nou finn propoz osi bann konstriksion de bann multipurpose hall, par exanp, dan Pointe aux Sables, dan Tranquebar, dan Renaissance, dan Ward 2, kot nou pa ankor idantifie lalokasion, dan Ward 6, dan Petite Rakout. Nou ena bann proze osi, par exanp, kouver lepisinn a Les Salines. Nou esey reglemant so dimansion. Mo rapel ou ki lepisinn ki Les Salines, li pa dapre bann norm, donk nou pe pans pou kapav remet li a dimansion ki bizin. Nou pe pans osi enn mini soccer pitch dan Ward 8. Nou pe pans pou extend batiman ki trouv dan Emmanuel Anquetil. Nou pe pans pou konstrir bann kindergarten dan Monseigneur Leen, dan rezidans Valedi, bann dan Kartie Shell, a Roche Bois. Donk, nou ena enn lalis de bann proze osi ki nou finn mete pou ki kapav realize osi kan nou pe gagn bann finansman. Misie le Maire, mersi.